Dai na zawn, anhte laban daru daw jau ai hkying ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe hkum tsun na hkaw hkang hkying ten lu la ai, Karai Kasang a chyeju hpe laja shakawn ai hku re, i tsam ya nga ai program committee ni hkawng hkra hpe mung hpe chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Dai ni anhte dat hkam la na, mungga, ga baw hpe, nang hpe ngai n chye ai, ngu na, ga baw anhte shaw da ai hku re. Lani mi na aten hta e anhte tara chye yang ai nhtoi du wa ai ahkying aten hta e Yesu Hkristu gaw anhte hpe san wa na ra ai. Dai shaloi e anhte tinang i hku na htai ai shaloi hpan e anhte e Yesu hku na nang hpe ngai n chye ai nga e masha e n tai lu hkra, n hkrum lu hkra, anhte aten naw nga ai ahkying ten kaw na e anhte shating sharai ai hte e, Karai Kasang a myit ra ai lam hku na anhte sa hkum hkawm sa lu na matu e, myit law shada let e, dai ni na mungga ga baw hpe e, nang hpe ngai n chye ai, ngu na jaw da ai lam rai nga ai hku re. Anhte chyum ga anhte yu ai shaloi, Mahte laika daw kaba 7 hta e, 21 hta mu ngai gaw, ngai hpe Madu e, Madu e nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai, sumsing lamu hta e nga ai nye Wa a myit hkan ai wa chyu sha, shang lu na ra ai. Matut na 22, 23 hpe yu ai shaloi, dai shani e, Madu e, Madu e nga, na a amying hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a amying hte nat hkyawt kau nna, na a amying hte magam amu law law shachyen saga ai, n rai ni? Nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu nna ngai nanhte hpe tsun na mawe ai, nga hpe anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, anhte hpa rai na Yesu gaw anhte hpe ning nga na tsun wa na i, nga shaloi anhte ga baw kasha e manga hpe e shaw da ai hku re. Nambat langai hta e, Madu Yesu Hkristu gaw lam re nga lam hpe shi tsun da ai hku re. Nambat lahkawng hta e, ninghtoi re nga na e tsun da ai hku re. Matut na e, Yesu gaw shi sara re nga na e tsun da ai lam mu lu hku re. Bai na e, anhte Yesu gaw Madu, anhte a Madu re nga na, anhte tsun nga lam hpe mu lu ai. Matut na nambat manga hta gaw i tengman ai lam re nga lam hpe anhte mu lu hku re. Ndai ga baw i manga hpe anhte yu nna e, anhte a asak hkrung sa lam hta e, anhte Karai Kasang a myit ra ai hku na e anhte ra hku asak hkrung sa lu na nga hpe anhte bai myit yu lu na matu rai nga ai hku re. Nambat langai hta e, lam nga lam hpe anhte Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta e anhte mu lu ai hku re. 14:6 hta e, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, nga lam hpe anhte mu lu hku re. Ndai chyum mungga gaw Yesu Hkristu anhte sumsing mungdan na lam hpe shi hkaw tsun tsun dan nga ai shaloi e, ndai kasa Htawma wa hku na e san ai shaloi e bai tsun wa ai aga rai nga lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rai yang gaw, anhte lam ngu ai hta e, lam ngu ai gaw, anhte shara mi kaw na shara mi hte anhte du lu ai lam rai nga lam hpe anhte mu lu hku re. Anhte myi hte mu lu ai lam ni e, mawtaw lam ni e, nbungli lam ni, hka lam ni, lam ni amyu myu nga ai, lakaw lam, bum lam, i wanleng lam, ndai zawn re lam ni nga nga lam hpe anhte mu lu hku re. Rai yang, dai lam ni shagu gaw, Shara mi kaw na shara mi hte e du lu na matu, anhte hpaw da ai lam e, dai gaw hkawm, anhte tinang hku na mung, dai lam hku na hkawm sa nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, dai gaw anhte Yesu Hkristu tsun da ai gaw, shi mung e lam rai nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, shi gaw hpa baw lam re i nga yang gaw, i Kawa Karai Kasang kaw du lu na lam i rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. I rai yang gaw, ai myit na anhte ndai hpe bai, myit na chyum ga hpe anhte yu ai shaloi, ndai gaw shanhte i sapwi ni gaw shi ndai sumsing mungdan anhte a nga shara ni hpe Yesu gaw hkyen lajang na, du i sa wa na lam hte seng na shi tsun ai. Shaloi e, Yesu, sapwi ni gaw shi shanhte n chye ai, shara ra mi hte Yesu gaw sa mat na shadu ai e, ndai zawn e shadu ai ahkying aten hta e Yesu gaw ndai ga hpe e tsun ai re lam hpe anhte mu lu ai hku re. I anhte shi lam ngu ai hta e shi gaw, sumsing mungdan i Kawa Karai Kasang kaw du lu na matu, i lam langai, lam re lam hpe anhte mu lu hku re. Anhte lam ngu ai hta e, anhte pastor, anhte Malaysia de sa ngu ga, Malaysia de sa na matu gaw, anhte lam ni amyu myu nga ai, anhte ntsa lam, nbungli lam hku na mai sa ai, anhte nhku lam e hku na mai sa ai, hka lam hku na, dai hku gara tinang ra ai lam hku mi sa ai rai tim, anhte Malaysia de du lu nga lam hpe anhte chye lu ai hku re. I rai tim, anhte sumsing mungdan de du lu na matu gaw, anhte lam law law nga ai kaw na, Yesu Hkristu gaw langai mi, dai hku n re, shi gaw, shi hta na n rai yang gaw, gara hku mung, Kawa Karai Kasang kaw n du lu ai, nga lam hpe ndai gaw anhte san sha tsun da nga ai lam hpe anhte mu lu hku re, hkye hkrang la ai lam, i hkrum lu na, Karai Kasang a sumsing mungdan hta e shang lu na matu gaw, Yesu Hkristu ngu ai lam hku na sha mai du ai lam hpe, ndai gaw tsun da ai hpe lam hpe anhte mu lu hku re e, tara kanu shi hku na mung anhte n du lu ai e, bai na anhte nawku htung, anhte hku na mung anhte n mai du lu ai e. Dai hta sha n-ga, i kaga mai kaja lam ni, gade wa mi galaw ai, rai tim sumsing mungdan de du lu na lam n nga ai hku re i, Yesu Hkristu gaw san sha ndai zawn e, shi hta na lai nna gara lam hku na mung, i, sumsing mungdan de du lu na n re nga na e, ndai zawn e, tsun da, hkam kahka lam jaw da ai lam hpe, anhte mu lu ai hku re, i dai re, majaw ya, anhte kalang lam e, magam bungli kaja ai, magam bungli galaw yang anhte kaja ai hte du lu na re, nga e, anhte mai kaja ai, i makam masham shagu gaw kaja ai, i lani mi na hta kaja ai maga de e sumsing mungdan de du lu na re, nga na i nkau mi gaw dai hku na, i myit sawn chye ai e, hkam la chye ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai tim, anhte ndai Yawhan laika 14 hta e, Yesu Hkristu tsun da ai gaw, anhte sumsing mungdan de du lu na gaw, i shi hta na n rai yang gaw, gara hku mung n du lu na re lam, i sumsing mungdan de shang ai lam gaw shi langai sha rai nga ai lam hpe, i ndai zawn e na anhte tsun ai lam hpe, anhte mu lu ai hku re, i dai re majaw, anhte dai ni na nhtoi hta e anhte gaw, i anhte sakhung nga ai ahkying aten ladaw ni hta e, i Yesu Hkristu ngu ai lam hku na e anhte a shani shagu na sakhung hkawm sa lam hta e sakhung hkawm sa nga ai kun, ngu na e anhte myit yu na lam langai mi rai nga ai hku re. Yesu mi gaw anhte sumsing mungdan de du lu na matu gaw, Yesu Hkristu ngu ai lam hku na anhte hkawm sa ga ngu ai lam rai nga ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw anhte matut na Yawhan laika 12 kaji 8 hta e, ndai nhtoi rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re i, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw ntsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, nga na tsun da ai lam hpe anhte mu lu hku re. Nhtoi, nhtoi ngu ai gaw anhte ntsin hte n htan shai ai lam rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai. I masha ni hpe mu shangun ai, myi hpaw shangun ai, lam madun ya ai, i htoi du ai lam ni rai nga ai hku re. Rai yang gaw, anhte Yesu Hkristu, i na, nye na Yawhan laika 8:12 hta e tsun da ai hta mung, Yesu Hkristu gaw mungkan ga ninghtoi rai nga ai lam hpe, dai zawn e, anhte mu lu hku re. Anhte Yesu Hkristu a marang e myit n sin sin ai ni, wenyi hta e myit pyaw ai ni, dai zawn hkye hkrang la ai, n hkrum shi ai ni, myit n hpaw shi ai ni, ndai zawn re ni hpe jahtoi ya ai, i lam hpaw ya ai, myi mu shangun ai, nhtoi jahtoi ya ai lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. I anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni rai tim lai wa sai, anhte Yesu Hkristu nhtoi re ai Yesu Hkristu hpe anhte n chye shi ai, n hkap la ai aten hta e anhte ningsin pra hta e anhte nga lai mat wa sai lam hpe anhte chye lu ai hku re. I dai aten anhte sasana sara ni nnan sa nga ai hkying ten hta anhte amyu sha ni hpe yu ai shaloi, ndai zawn e ningsin kata gaw hkawm ai hpe mu ai shaloi, ndai amyu ni gaw ya du wa na e gade na 50 ning ram hta rai yang gaw, mungkan ga kaw na e mat mat ai amyu ni rai na re, mat mat ai amyu ni rai mat na re, nga na e dai zawn tsun da ai, sasana sara ni hku na dai zawn e tsun da hkrum ai amyu ni rai nga ga ai hku re. Rai tim, anhte Yesu Hkristu e ninghtoi rai nga ai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai shani kaw na gaw, ndai zawn e anhte htum mat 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 ai lam kaw na anhte lawt lu ai hte grau nna, i myi hpaw ai na na ai, grau nna law htam ai amyu ni she anhte tai wa nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ya dai ni anhte ndai kaw e anhte du lu ai, Malaysia mungdan kaw nga lu ai hta sha n-ga, ndai ya ndai hkying ten hta e Karai Kasang kaw arau sha hpawng de lu ai mung, anhte ninghtoi rai nga ai Yesu Hkristu a marang e, Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham ai, anhte ji woi ji wa ni hku na, ndai zawn e ninghtoi hpe lu la ai a marang e, anhte kashu kasha ni mung dai ninghtoi hkrunlam hta anhte hkawm sa wa ai a marang e, ndai zawn e, ya dai ni na nhtoi aten hta e, ndai zawn e anhte ninghtoi hpe hkam la lu ai hte e rawt jat galu kaba ai amyu ni e grau nna, ndai zawn e tai wa lu ai gaw ninghtoi rai nga ai, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu a marang e, ndai zawn e anhte hkam la lu ai, htoi du ai, daw htam mayat maya ai amyu ni, galu kaba ai amyu ni tai wa ai lam rai nga ai hku re. I matut na e myit na, dai hkying ga hta e matut na shi tsun da ai gaw, ninghtoi e Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai nhtoi hpe lu la sai ni gaw, ningsin a bungli hpe n galaw ai, da, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai anhte ni yawng hkra e Yesu Hkristu tsun da ai hku e anhte hkawm sa nga ai kun, shing n rai yang, mi na anhte ninghtoi rai nga ai Yesu hpe n chye shi ai shaloi na sa hkrung hkawm sa lam, ningsin a bungli ni hpe anhte naw galaw nga ai kun, nga lam ni hpe anhte e myit yu mai nga ai re. I lai wa sai anhte a ji jaw, nat jaw anhte a kaji kawa ni, ndai zawn e Yesu Hkristu a ninghtoi hpe lu la ai shani kaw na, i shanhte gaw shawng taw na e, ningsin bungli, ji jaw, nat jaw, ndai zawn e galaw ai, tsa chyaru lu ai, i dai hta sha n-ga, ndai zawn e, shanhte, i ndai zawn e, ninghtoi hpe n lu ai a marang e, shada da kanawn masum, nungla kanawn masum ai lam hta e yawng hkra, yoga ana ahkya ni, ndai zawn e law ai a marang e, sasana sara ni gaw tsun ai re lam hpe na lu ai rai yang gaw, ndai zawn e shanhte Yesu hpe hkap la ngut mat ai hpang shani na gaw, ndai zawn e ningsin bungli ni yawng hkra hte hpe e raw sharun kau, yawng hkra hte hpe tawn kau da nna, ninghtoi hkrunlam hpe e hkawm sa wa nga lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rai tim, dai ni na ninghtoi hta, dai ni na aten hta e anhte ni, ndai zawn e Yesu, ninghtoi rai nga Yesu hpe hkap kamsham hkap la nga ai rai tim, ningsin a bungli ni hpe naw galaw nga ai kun, naw hkawm nga ai kun, nse nsa, lagu lagut e, masu magaw e, ndai zawn e shadan nhkan e, ndai zawn e n kaja ai bungli ni hta e anhte a sa hkrung hkawm sa lam e, tsa chyaru malut, kani, nanghpang madu masha e, ndai zawn e hta e anhte naw e ningsin a bungli ni hta naw len nga ai kun, naw pyaw nga ai kun, naw hkawm nga ai kun, nga e anhte myit yu na lam rai nga ai hku re. Matut na e anhte Mahte laika daw ba 5:14 hta e bai tsun da ai gaw, anhte mung da e, Yesu tsun da, nanhte mung mungkan ga ninghtoi ni rai nga myit dai, nga na matut na tsun da lam hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, anhte ninghtoi hpe hkap la sai, anhte marai hkungding dep mung, anhte ninghtoi hkum ni rai nga ai lam hpe Yesu gaw tsun da ai re. Dai re majaw, anhte du ai chyut shara shagu hta e anhte tsun ai shaga ai, anhte akyang lailen ni, anhte myit mang ai lam ni yawng hkra gaw, anhte matut na e mungkan ga hpe jahtoi ya lu ai ninghtoi hkum ni, anhte hkungding dep gaw, anhte matut na tai ra nga ai lam hpe, Yesu gaw ndai zawn e matut na anhte hpe lit jaw da sai, lit tsam da sai, anhte hpe matut na lam matsun madun da nga sai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai re majaw, anhte hkawm sa ai tinang nga ai yawng hkra, ndai zawn e mang ai lam yawng hkra hta gaw, matut na e anhte mungkan ga ninghtoi ni anhte matut na tai sa ra nga ai lam hpe mu lu ai hku re. Matut na e nambat masum hku na, anhte Madu Yesu Hkristu gaw anhte a sara kaba rai nga lam hpe anhte mu lu ai, Rabbi, Yawhan laika daw ba 1 kaji 13 hta e, ndai wa e, Rabbi, Yesu hpe ndai sape ni hku na shaga ai, anhte mung yawng hkra Yesu Hkristu a sape ni rai nga ga ai, nang gaw sape ni hku na, shi hpe Rabbi nga na shaga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Rabbi ngu ai a lachyum gaw, sara nga ai lachyum rai nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai yang anhte sara ngu ai gaw tinang hpe sharin ya wa, mai kaja lam de matsun madun ya wa rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Tinang gaw, hpa zawn tinang gaw jawng ma re ngu gaw, anhte tinang jawng ma rai yang gaw, tinang hpe sharin ya ai sara wa na ga madat ra ai. Anhte sara wa na ga n madat ai, sara tsun ai hku n galaw ai, assignment ni n galaw, laika ni n galaw, homework ni n galaw ai rai yang gaw, tinang amat yawm na rai nga ai. Hpang jahtum e gaw anhte sanboi hkrat mat na, ndai zawn re lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. Rai yang gaw, anhte a dai hta sha n-ga, sara tsun ai hku na n galaw yang gaw, sara gaw tinang hpe kayat wa ai, tinang hpe shingna hte adup wa, ndai zawn re lam hpe anhte jawng ma prat hta e hkum sha lai mat wa ai lam hpe, anhte n chye nga ga ai re. Rai yang gaw, anhte Yesu Hkristu mung, anhte a sara wa, anhte a lam matsun madun ya ai wa, anhte hpe sharin ya ai sara kaba langai mi rai nga ai hku re. Rai yang gaw, dai ni anhte a sakhkrung hkum sa lam hta e, anhte a sara kaba, sharin achyin ya ai wa hku a ga hpe anhte madat nna, shi tsun ai hte maren, anhte sakhkrung hkawm sa nga ai kun, hkan nang hkan sa nga ai kun, nga na anhte myit yu na lam rai nga ai hku re. Mi anhte Yawhan laika daw ba 1, kaji 38 hta gaw, Yesu gaw hpa baw nga tsun da ai nga yang gaw, Yesu gaw dat kayin yu nna, dai yan hkan sa ai hpe mu wu yang, nan hpa tam myit ta, ngu nna hkap san mu ai. Shan gaw, Rabbi e, nang kanang nga n ta, ngu nna shi hpe nhtang san mu ai. Rabbi ngu ai lachyum gaw, sara ngu ai lachyum rai nga ai, nga lam hpe mu lu ai hku re. Gaw, Yesu Hkristu gaw shi hpang hkan ai, shi sape ni a lam hpe galoi mung shi gaw myit lawm nga ai, myit shang sha nga ai, galoi mung, ndai zawn e yu nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw mung sape lahkawng gaw, Yesu hpe, Yesu kaw sa nna ndai tsun nga ai, gaw sa ai, sa san ai, rai yang gaw, Yesu gaw shan gaw hpa baw hpe sa tam ai, kadai hpe sa san ai nga gaw, shi gaw kalang ta chye chyalu re. Rai tim hpa bai shi hku na shi chye taw rai tim, shan gaw sape yan, kaning n-gup aga, n-gup nkau hte shaga wa na, sara e nga na tsun wa na, htan wa na hpe ra sharawng ai majaw, sape yan hpe ndai zawn e san ai re lam hpe anhte mu lu hku re. Dai re majaw, anhte a sara, anhte hpe sharin achyin ya nga ai sara re ai, anhte Yesu Hkristu a ga hpe anhte gade ram wa madat nna, gade ram wa hpe hkan nang hkan sa nga ai kun, ngu na anhte myit yu mai lam rai nga ai hku rai, nambat mali hku na e, anhte Yesu Hkristu hpe e anhte Madu ngu na anhte tsun nga ga ai re i. Chyum laika hta e, sara law law hta e anhte ndai lam hpe mu lu ai, anhte lai wa sai i, anhte aten i, na aten ni hta, anhte mayam brat aten hta gaw, ndai Madu hte mayam ngu ai masha uhpung hpawng lahkawng nga lam anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, mayam ni gaw madu ni a matu e, yawng hta e ra kaji ra kaba, hkauna ni galaw ya ra nga ai, dum nta ni galaw ya ra nga ai, madu ni shangun ai bungli ni yawng hkra hte hpe, mayam ni gaw galaw ra nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Anhte mayam ni gaw madu ni shangun ai, madu ni tsun ai hku, madu ni ndai galaw, ndai galaw, ndai galaw nga yang gaw, mayam ni gaw yawng hkra ndai ni hpe hkan galaw ra nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, ya anhte na Madu ngu na mung, anhte a Madu Yesu Hkristu rai nga ai re. Rai yang, ya dai ni anhte Yesu Hkristu a bungli hpe i anhte a Madu wa a Madu rai nga ai, Yesu Hkristu a magam bungli hpe e anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta e, gade daram wa mi i anhte galaw gun hpai nga ai kun, galaw gun hpai ya nga ai kun, ap nawng ya nga ai kun, nga anhte, dai ni Yesu e, anhte a Madu Yesu gaw anhte hpe nga san san nga ai re. Matut na e anhte, ndai zawn re magam bungli, Yesu a magam bungli ni hta e, shakut shaja e, anhte a Madu wa a magam bungli hta e gun hpai ra nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, anhte Mahte laika daw ba 25, 40 hte 45 hta gaw, hpa baw bai mu lu ai nga yang gaw, kaji kadun re ai ni hpe galaw daw jau ai lam gaw, ngai hpe galaw daw jau ai lam re nga na, tsun da nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni na anhte a makau grup yin hta e, anhte a saidaw saijen ni rai nna, kaji kadun, kaji karen ni matsan nai tsin-yam hkrum sha nga ai lam ni law law nga nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai zawn e, grai tawng grai da, matsan mayan rai nga ai, hku hku hpang gara nga ai ni hpe e jaw lu jaw sha ai, daw jaw daw ya ai lam gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe daw jaw daw ya nga ai lam ni rai nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai ni anhte a saidaw saijen ni, anhte a amyu masha ni, anhte a mungdaw mungdan hta e rai nna, tsin-yam hkrum sha nga ai aten rai nga ai hku re. Ndai zawn e aten hta e, ndai zawn e kaji kadun matsan tsin-yam tsin-yam hkrum sha nga ai, anhte a hpunau ni hpe e galaw madi shadaw ai lam gaw, anhte a Madu rai nga ai, Yesu Hkristu hpe galaw daw jaw ai lam e rai nga ai hku re. Dai re majaw, anhte nawku hpung kaw na mung, anhte poi daw bat shagu hta e matsan, ndai tsin-yam ni hpe karum na matu, anhte shata shagu e anhte tsin-yam alu karum nhpaw ni hpe e anhte hka shinggyim ai lam hpe galaw nga ga ai hku re. Anhte ndai wa sai June shata du hkra re yang gaw e, anhte ringgit 20,000 e anhte ndai tsin-yam karum nhpaw hpe anhte shagun e shalai ya lu sai hku re. Matut na mung anhte rai nna ndai zawn e, tinang a anhte a Madu Yesu Hkristu hpe e galaw daw jau, daw jaw na e, daw jau na magam bungli ni law law rai nga nga ai hku re. Ya dai ni anhte shingni nbat uhpung ni hku na mung, ndai zawn e anhte tsin-yam hkrum sha nga ai anhte a amyu masha ni hpe e, karum madi shadaw na matu e, grau nna shanhte a matu e mai kaja ai sakhkrung hkawm sa lam hpe e lu gaw kap ya na matu nga na, ndai zawn e shakut shaja nna, anhte Malaysia mungdan kaw du hkra mung e sa wa ai lam rai nga ai hku re. Ndai lam magam bungli ni mahkra gaw, anhte a Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu hpe e galaw daw jaw ai magam bungli e, mai kaja ai magam bungli ni rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta e anhte a Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu hpe e gade ram wa myit daw jau sai kun nga na e, anhte myit yu na lam langai mi rai nga ai hku re. Matut na e anhte tengman ai lam, Madu Yesu Hkristu gaw tengman ai lam re nga na, yan anhte Yawhan laika daw ba 14 kaji 6 hta e anhte mu lu ai hku re i, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, nga na anhte mu lu ai i, anhte ndai tengman ai lam hpe yu ai shaloi i, Myen Chyum Laika e Myen hku na kaw grau i, anhte asan hta bai mu lu lam hpe anhte mu lu hkra ndai gaw, anhte tama taya hte aman taya nga na i, dai zawn e, anhte mu lu hku re, kalang lang anhte Jinghpaw hku na tengman ai i, jaw ai i, dai hku na hpe anhte kalang lang i, yin chye nga ga ai hku re ndai. Tengman ai lam, Yesu Hkristu a tengman ai lam gaw mani mana htawm hpang e galoi rai tim jaw ai tengman ai lam rai nga ai hku re. Anhte mungkan a tara ni, mungkan a upade ni, mungkan a masha ni hku na jaw ai, teng ai, ngu ai lam gaw, shi sara hta sara hkan nna anhte n jaw ai, n teng ai, ndai zawn re lam ni byin nga ai hku re i, lai wa sai aten hta anhte American mungdan ni, anhte mung sara dang awng mung kalang ni, ndai hte seng na mungga hku na tsun dan sai, anhte ndai num shada da, la shada da, hkungran ya na matu shanhte gaw ahkaw ahkang jaw dat sai. Ndai hpe anhte mungkan a shinggyim ahkaw ahkang hku na rai yang gaw, shi gaw jaw nga ai. Shanhte dai maga hku na anhte myit dat yang gaw jaw nga ai rai tim, anhte tengman ai, Karai Kasang a mungga hku na anhte yu dat yang gaw, ndai lam gaw chyi mi mung e n jaw ai lam, chyi mi mung n htap n htup ai lam re lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw anhte Karai Kasang e Madu Yesu Hkristu gaw tengman ai wa, shi gaw tengman ai lam hpe hkaw tsun ai wa sha n re, shi hkum shi nan e tengman ai wa re lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. Re yang gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai zawn e tengman ai, dinghpring ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham ai ni gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai zawn re na e anhte tengman dinghpring ai lam ni hta e anhte tsap nga ai kun, tsun nga ai kun, shaga nga ai kun, ndai lam ni hpe anhte myit yu na lam rai nga ai hku re. Yesu Hkristu gaw shi gaw tengman ai Madu rai nga ai hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam mung tengman ai asak hkrung hkawm sa lam hta e, asak hkrung hkawm sa ra nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rai yang gaw, ya anhte hpungdim maga de anhte yu ai shaloi, mi yat na anhte Mahte laika daw ba 7, 21, kaji 21 hta e anhte yu ai shaloi, ngai hpe Madu e, Madu e nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai, sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan nang ai wa sha, shang lu na ra ai, nga na ndai mu lu ai hku re. Rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe anhte chye ai hku sha n re sha e, tinang a myit masin kraw lawang mahkra hta e anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hte, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e myit malai majing hte e anhte asak hkrung hkawm sa ai hte, Kawa Karai Kasang a myit ra ai hku, tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam hku na rai yang chyu sha, anhte Karai Kasang a mungdan de shang lu na re lam hpe, anhte mu lu ai hku re. Matut na e anhte lani mi na ninghtoi hta e, anhte Mahte laika daw ba 7 kaji 22 hte 23 hta e anhte yu ai shaloi, anhte lani mi na ninghtoi hta e, tara chye yang ai ninghtoi hta e ndai, dai shani e, Madu e, Madu e, na a amying hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a amying hte nat hkyawt kau nna, na a amying hte magam amu law law shachyen saga ai n rai ni? Nga nna law law wa ngai hpe tsun na ma mara ai. Dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw nna pru mat wa mu, ngu nna ngai shanhte hpe tsun na mawe ai, nga na anhte mu lu ai hku re. Anhte lani na nhtoi hta e, kai na myihtoi htoi ai, mauhpa magam bungli ni galaw ai, grai na, masha law law hpe woi awn ai hte, masha law law hpe e, ndai zawn e hkaw tsun ai, mauhpa e, masha law law hpe shamau ai, e, ndai zawn e lamik kumla ni, e, ndai zawn e law ai hta sha n-ga, e, nat hpyawt ai, e, nat shaden ya ai, e, ndai zawn e makam bungli ni law law wa mi, i galaw ai rai tim hta, nkau mi gaw, ndai zawn e Yesu Hkristu kaw na sa ai, i Yesu Hkristu kaw na shangun ai, Karai Kasang kaw na sa ai hte galaw ai ni n rai nga ai lam hpe, i ndai gaw anhte Yesu tsun da ai lam rai nga ai hku rai. Dai zawn e, amyu myu mantan lakdek ni, i masha hpe mauhpa ni hpe yawng hkra lu galaw ni nat wa mung, e, ndai zawn e atsam hpe jaw ya lu ai wa rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai zawn e nat shaden ai, e, nat pawt ai lam mung, nat wa mung, shi na, e, shi hta grau kaji ai nat ni hpe ndai zawn e matut nna shaden kau, pawt kau ai, e, ndai zawn e amu magam bungli ni hpe galaw ya lu ai lam ni nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. E, dai re majaw anhte gaw, e, gaja wa nan Yesu Hkristu kaw e, anhte a myit masin taw lawang e, hkumhkrang mahkra hte myit malai majing hte e, anhte sit shang nna e, Karai Kasang a myit ra ai hku anhte hkan nang ai ni rai yang sha e, anhte sumsing mungdan de e shang lu na rai nga ai lam hpe anhte chye lu ai hku re. E, dai re majaw anhte lani mi na nhtoi hta e, Yesu gaw, nang hpe ngai n chye ai, e, nanhte hpe ngai n chye we ai, nga ai, n hkrum hkra, e, ya dai ni anhte ahkying aten nga ai aten hta e, anhte Karai Kasang a myit ra ai hku na anhte hkawm sa ra nga ai lam hpe anhte mu lu hku re e. Lani mi na nhtoi hta e Yesu gaw e, nang ngai hpe lam re ngu tsun tim, nye lam hku nang n hkan n tai nga na, n tsun hkrum u ga e. Bai nna e, anhte nang ngai hpe nhtoi re nga tim, ngai hpe n mu ndai nga na n tsun hkrum u ga. Nang ngai hpe sara re ngu tsun tim, ngai sharin achyin ya hku nang n hkan n tai nga na n tsun hkrum u ga e. Nang ngai hpe Madu e ngu shaga tim, nye a amu bungli hpe n galaw ndai nga na n tsun hkrum u ga. Nang ngai hpe tengman ai lam re nga tsun tim e, tengman ai hku nang n hkan n tai nga na n tsun hkrum u ga e. Dai ni anhte aten nga ai ahkying aten hta e, ahkying aten naw nga ai ahkying aten hta anhte a sakhkrung hkawm sa lam hpe e, kalang bai myit yu ai hte Karai Kasang myit ra ai hku na anhte sakhkrung hkawm sa mai nga ai re. E, anhte Madu Yesu Hkristu du sa na gaw e, galoi aten e, shani shana, galoi aten re na re anhte kadai n chye ai, e, nsung da, nnam da, e, ginhtawng da re na re lam hpe anhte kadai n chye ga ai. Rai tim, anhte gaw galoi mung e, chyin chyin rai nga ai ra lam hpe anhte mu lu hku re. 1 Tesaloni laika daw kaba 5 kaji 2 hta e, kaning rai nme law, shana na lagu lagut shang ai zawn, dai Madu a shani mung du na ra ai hpe, nanhte nan atsin ayang chye nga myit dai, nga na, 1 Tesaloni laika daw kaba 5 kaji 2 hta e anhte mu lu hku re. Dai re majaw anhte lani mi na nhtoi hta e Yesu gaw e, nang hpe ngai n chye ai, ngu na n tsun hkrum u ga e. Dai ni anhte nhtoi ahkying aten nga ai aten hta e, Karai Kasang myit ra ai sakhkrung hkawm sa lam hte anhte hkawm sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte lam hte hpe n-gun jaw ai hku law, chyeju kaba sai.